Ngiyabingelela sikuhlelo isichazamazwi. Igama lami nguMartin Mlilo. Namhlanje sizochaza ukuma kwenkanyezi kunye lemhlobo yazo. Soqala ukuchaza inkanyezi ebizwa kuthiwa liqhubankomo okanye intshola. Sichaze inkanyezi okuthiwa yisilimela bese sigcina ukuchaza icelankobe. Ake sichaze ukuthi yini iqhubankomo okanye intshola. Iqhubankomo inkanyezi ethwasa ebusuku ngezikhathi nxa sokulanda ihola lesibili ekuseni. Lethiwa leli gama ukuthiwa liqhubankomo ngoba isikhathi esiningi abayeba inkomo bebeziqhuba nxa sokukhanyiswe yona. Nxa sokulanda ihola lesine ekuseni yiyo iyabe isigqame kakhulu. Iqhubankomo lela. Ake sichaze inkanyezi okuthiwa licelankobe. Icelankobe inkanyezi ethwasa nxa sokunqunda amehlo ngesikhathi kuphekwa. Yikho yethiwa leli gama ukuthiwa licelankobe ngoba kuyabe kuyisikhathi sokuphekwa kusihlwa, kuphekwa ukudla okwakusihlwa. Siqhubeke mthakazo omuhle sichaze igama elithi isilimela. Isilimela zinkanyezi eziyisixuku ezinengi ezithwasa ngesikhathi sokulima. Isikhathi esiningi nxa kulinywa yikho yethiwa igama elithi isilimela ngoba kuyabe kulinywa. Zinkanyezi ezithwasa enyakatho ngesikhathi sokulima yizo kuthiwa isilimela. Asibonge mthakazo omuhle, sihlangane futhi njalo kuhlelo lwakho, uhlelo oluthanda kakhulu.